Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in minphatna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Nipi ni khat khit, nipi ni khat khit, kal khat khit kal khat hong zawhpih, ni khat khit ni khat hong tonpih, dam lote damna hong piaksak, ngap lote ngapna hong pia, kha lam a thanem mite kha thahatna hong gotsakin, sepna bawlna, lokuanna, paisuk paitohna, sangkahna ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia in, tuni in hih lai munah a kikhawm thei dingin Pasian in i nuntaknate hong hawisak ahih manin nakpitakin Topa tawh i lungdam i ko masa hi. Pasian hoihnate gengen dih hang. Pasian hong itna thute mah sutsut dih hang. Pasian hoihnate mah pulaklak lel dih hang. Amen. I pawlpi hih Zomi United Church pawlpi Topa in hong phungvuh in, Pasian in hong ompih in, tuni ciang dong kitaksapna, kisapna hitaleh buaina haksatna liang om het loin, Miami a om ahi, tu laitakin ah Sia Hangpi, U Hangpi ahi zongin ah Topa in ah damnate hong piaksak, a beisate sangin ah zong i lametnate hong khangkhan in ah a pau thei ding, a tang ziahziah thei ding, a khuate a phawk thei ding, a ngaihsutnate in ah khua phawk semsem nadingin ah Topa in a nuntaknate, a cidamnate hong piaksak semsem ahih manin, amah a kipan a zi mahmah zong thungetna phawk in ah amah mah zong thungetna mah helto lai dih hang, pawlpi in thungetna phawk dih hang. Tuni hong kikhawm thei lote zong, ngap lo a dam lote hitaleh zong tunin thungetna phawk dih hang. Sangkahte a kipan, inngakte a kipan, nasemte a kipan, vai tuamtuam neite a kipan Topa in hong ompih a hong gualzawhpih nadingin ah thungetna phawk dih hang. A masa penin thungetna hong nei masa ning e. Hunte a pai ma-in ah ken thungetna kiapna hong nei ning, na vekpi un na mitsi un la. Halleluiah, halleluiah. Topa nangmah na hoih lua hi. Topa kote adingin Topa nangmah, aw belhtak muantak Topa nangmah kong neih manun kote mahmah ka lung uh dam hi Topa. Nangmah nong itna mahmah a tangkha na tanu na tapate ka lung uh dam hi Topa. Nangmah in tunin hih pawlpi sungah Topa nangmah in hong ompih in. Hih hunte ah Topa ka gen duh thu le late nangmah Kha Siangtho in hong ompih in. Nangmah in hong kithuahpih in. Aw nangmah in hong pai thei lote zong Topa nangmah in thupha na pia in. Aw ka gen duh nangmah thu nangmah kammalte nangmah in sathau hong nilh inla, nangmah suak zungthuk ka khakna uh, nangmah tawh ka kinaina uh hong hisak ngiat ta in. Aw Jesu na min kong pahtawi uh hi. Jesu na min kong liansak uh hi. Nangmah na sem inla, nangmah in hong ompih inla, nangmah in hong makaih inla, na Kha Siangtho in ka hunte uh kipatpan a laizah tawp dong nong kithuahpih a nong ompih ding utin, muandang suandang nei lo ka Gumpa ka Topa uh Jesu na min siangtho suangin na khut kuah muanhuai suak ka nuntaknate kong ap uh hi Topa Jesu aw. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hang ei. Pasian in ah thupha hong pia in tuni hih lai munah eiteng kikhawl thei ding, biakpiakna pia thei ding, Pasian a phat thei ding, i nuntaknate thasan in, i theihna bangbang tawh thasan in, aw kei ngap keng, kei tua cin zong ci lo in ah Topa ding ahih nak leh a kipia, Topa ding ahih nak leh i kal a suan, Topa ding ahih nak leh ma a suan ngiatte i hih manin ah Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah i kikup ding le khat le khat tha i kipiak nadingin ah kong teel Pasian kammal tuni in ah a masa in ah hong sim masa nuam hi. Jeremiah a lian 7, a neu 22 panin ah 23na tua gel bulphuh in ah Topa hoihnate kikum khawm dih hi hang. Jeremiah a lian 7 a neu 22 panin ah 23. Bang hang hiam cih leh Egypt gam panin na pu na pate uh ka lakkhiat lai-in ka hopih kei a, meihal biakna pia ding le biakpiakna a bawl dingin thu ka pia kei hi. Ahi hangin ka thu hong mang un, tua hileh note Pasian ka hi ding a, note pen ka mite na hi ding uh hi. Note adingin a hoihzawk nadingin na khempeuh kong thupiak bang na zui un, ci-in thu ka pia zaw hi. I simkhiat Pasian kammal i tanciat adingin Topa in sathau hong nilhsak hen la, i tanciat adingin Topa tawh kinaina, Topa thu a mang dingin hong hisak ngiat ta hen. Ka thu bulphuh in ah ka thu hong mang un. Halleluiah. Topa in ah ka thu hong mang un a ci ngiungeu Pasian hi ei, ute naute. Bangmah dangdang zong Topa in hong kal lo. I simna Pasian kammal tungtawnin ah hih Jeremiah i sim ciangin ah, bang hang hiam cih leh na pu na pate uh Egypt gam panin ah ka paikhiatpih, ka sapkhiat lai-in ah, biakpiakna, meihal biaknate, biakpiaknate a bawl dingin thu ka pia kei hi ci hi ve. Egypt gam panin na paikhiat uh ciang ka thupiak in bang hiam cih leh ka thu hong mang un. Praise the Lord. Pasian in ka thu hong mang un cih tua bek a deih Pasian hi. Tuni-in ah nang le kei in ah Pasian thu i man ding hong deih hi. Jeremiah sungah hih hun laitakin Egypt gam panin ah Israel mite a paikhiat, a gam a leitang zuan dingin a paikhiat ciangun ah Pasian in a thupiak masak penpen bang hiam cih leh ka thu hong mang un. Tua lo meihal biaknate, biakpiakna dangte biak dingin thu kong pia kei hi. Ka deih in note in ka thu hong mang un cih bek ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian thu i man ding Pasian in deih hi, ute naute. Pasian thu mang lehang Pasian in eite adingah a gelkholhsa, eite hamphat nading, eite ading i thupha namkimte Pasian in a na koihkholhsate eite hong luahsak ding Pasian ahi hi. Halleluiah. Ahi hangin ka thu hong mang un. Tua hileh note Pasian ka hi ding hi ci hi ve. Pasian thu i man a, Pasian i up a, Pasian i zot leh Pasian pen eima Pasian hi dingin, Pasian adingin eite ama tanu tapate hi ding. Amen. Halleluiah. Nisimin biakinn i pai, nisimin thu i nget, nisimin Topa aw Topa i ci zongin ah Pasian thu a mang ding, Pasian deihna bang a gamta ding Pasian nang le kei hong deih hi, ute naute. Praise the Lord. Praise the Lord. I thanem hun ciangin ahi zongin, i haksat hun ciang ahi zongin, i nopsak hun, i dah hun khat peuhpeuh ciang ahi zongin ah Pasian mang nget loin Pasian thu mang ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ka thu hong mang hi le uh cin, ka thu nong man uh leh note adingin a hoih zawk nading na khempeuh kong thupiak bang na zui uh leh kong pia ding hi ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu i man a, Pasian i zui a, Pasian i muan a, Pasian deih bang i gamtat leh Pasian in eite adingin ah a gelkholhsa hong thupiak khempeuh eite adingin a hoih zaw a, a gelna khempeuh aman eite hong pia ding hi, ute naute. Halleluiah. Na pu na pate un kei hong taisan in milimte bia in pasian dangte zui uh hi. Ka thupiak a man kei uh a, kei hong up kei uh a, kei hong biak kei leh ka ciamsa leitangah luah lo ding uh hi. Amaute hih lai mun ka piak leitang, na pu na pate uh ka khapna leitang mun luah lo ding uh hi. Tua ahih manin ka thu hong mang un, ka thu hong zui un ci Pasian in tua bang gen hi. Halleluiah. Jeremiah tungah Pasian in ah, Jeremiah pen biakinn kongah ding in ah, Jeremiah tungah Pasian in ah hopih ahi ve. Pasian in ka thu hong mang un ci-a Israel mite tungah a gen ding in ah Jeremiah na hopih hi. Pasian in tuni in ah a thu i man ding bek hong deih hi, ute naute. I kisap dangdang, i deih dangdang i ngen phial zongin Topa thu na mang in ah, Topa deihna bang na kalsuan peuh lehang, Topa in ah bangci a kammal sungah note adingin a hoih zaw ka gelsa, note ading kong piak ding thu, kong khap thute, na ngah ding uh thu hoih thuphate note khut sungah kong pia ding hi ci hi. Pasian pen thuman ding a deih Pasian hi. I zuih ding le amah na a sem ding, ama tanu tapate i suah nadingin ah amah a zui dingin Topa in a thu a mang dingin eite hong deih hi. Tua ahih manin Pasian in a gamla le a dikna hong zang masa un. Maw taw, a gam le a dikna, ute naute. Jeremiah tungah bang ci? Topa bia dingin kongkhak sungah hong tum Judah mite aw, Topa kammal ngai dih un. Vanglian Topa Israel mite Pasian in hih bangin hong ci hi. Na nuntak zia uh le na gamtatnate uh kipuah un. Tua hileh hih munah kong tengsak bek ding hi ci hi ve. Pasian in Israelte a pu a pate uh tungah Pasian in a na kamkhap, Abraham tungah a na kamkhap mate, Kanaan gam a na ciam leitangte na luah theih nadingun Topa in ah Jeremiah tungah bang vaikhak hiam cih leh, hih kei bia dingah hong paite, hih Judah mite na gamtatnate uh kipuahpha un. Na nuntak ziate uh, na gamtatnate uh, mi that ahi zongin, mi gensia ahi zongin, mi hehpih lo ahi zongin, na nuntaknate uh kipuahpha un. Kei nong biak uh a ka thu nong man uh leh hih na pu na pate uh ka ciamsa leitangah note kong tengsak bek ding hi ci hi. Bang hang hiam cih leh na nuntak zia uh leh na gamtatnate uh na kipuah un ci hi ve. Topa in hong vaikhak ahi ve. Israel mite tungah vaikhak. Namdang mite, meigong tagahte, pa nei lote, munah mawh nei lo mite that nawn loin note gim nading mah ahi pasian dang peuh na biak, na bia nawn kei un ci hi ve. Meigongte, belh ding a nei lote, mi gentheite na simmawh kei un. Note gim na kipiak nading uh, note haksat nadingin ah pasian dangte na bia kei un ci hi ve. Pasian dang i cih takteh Israel mite zong genhak mahmah, genhak cih tak genhak ahi ve. Tawm a nopsak ciangah Pasian phunsan, a suahtak pian ciangah Pasian taisan, namdangte pasiante va bia milimte, thudot theih loh milimte, bangmah a gen thei lo milimte, khut tawh kibawltawm, khutsiamte bawltawm milimte khong va bia, lungkim nading peuh in ah gansi bangsite va bawl milimte va bia, note gentheih nading, note mawhpuak ding behlap kei unla, pasian dangte va bia kei un. Tanglai-ah na pu na pate un a neih tawntung ding uh ka piak hih gam sungah hong tengsak ding ka hih manin ka thu hong mang un ci hi ve. Halleluiah. Na pu na pate uh ka khap leitang Egypt gam panin ah a paikhiat lai-in ah ken meihal biakpiaknate a bia dingin ka thu ka pia kei hi. Ahi zongin ka thupiak in, ka deih in, ka thu hong mang un. Tua hileh Pasian ka hi ding hi, mate. Tunin nang le kei in ah Pasian thu i man kei a, bangzah tan Pasian biakinn i pai a, Pasian kiangah i va kikhawm a, laisa thu i ngen zongin a Pasian thu mang lo in ah biakinn a pai ding i pusuah ciangah ei ut bai gamtat leh Pasian a bia hi ngei lo ahi ve. Pasian thu a mang hi ngei lo. Pasian thu a mang, Pasian in ka thu hong mang un. Tua hileh kei, ci hi ve, Pasian in ka thu hong mang un. Tua hileh note Pasian ka hi ding hi ci pan ahi ve. Note pen ka mi na hi ding uh hi ci hi ve. I Pasian a hih theih nadingin ah i Pasian thu i man kul a, eite Pasian tate hih theih nadingin ah Pasian i zot kul hi. Pasian thu i man kul hi. Tua ciang Pasian in note keima mite na hi ding uh hong ci pan hi. Tua khit ciang a bang hong ci lai hiam cih leh, note ading a hoih zawk nadingin na khempeuh kong thupiak bang na zui un, mate. Pasian hong piak thu peuh, Pasian hong piak thu peuhpeuh, Pasian hong piak, hong lah thu peuhpeuh pen Pasian in a hoih zaw gel hi cih pen i theih tawntung ding kisam hi. Halleluiah. I kisapna van le nate om inteh, inn le lo kisam mah ni, pilna siamna kisam ni. I om omna ah gam mi ahi zongin ah, lai nei lo ahi zongin ah, na khat peuhpeuh mihingte adingin ah leitung ci le sa i kisapnate om mah kha inteh. Ei hanciamna tawh i thei lo zong om kha mah inteh. Ahi zong Pasian thu na mang peuh lehang Pasian a i hih ding pen na manpha zaw hi, ute naute. Pasian in tuate khempeuh a hoih zaw a na gel ahih manin tuate khempeuh aman eite adingin a haksa khat zong om lo a, eite adingin amah pen a hoih zaw a gel Pasian hong piak ding thuphate i san ciang i khitui a luang zah dingin ah Pasian in ka thu hong mang un. Tua hileh note adingin ah mawtaw kong pia ding hi ci hi, ute naute. Halleluiah. En un, phattuamna a om het lo zuau thu na um ta zen uh hi ci hi ve. Tu hun in ah zong leitung mun tuam gam tuam ah hih hun lai bek hi kei ei. Tuhun in ah zong zuau thugen tampi tak om ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak lo, nungzuite upna tawh kituak lo Pasian kammal a gen. Jesu pen up ding hi kei, Jesu gente pen nidang hun hi ci-a hong gen mi tam ding hi ci ahi ve. Jesu min tawh kituiphumna, Jesu min tawh mawh kisikkiknate khong kisam nawn lo hi. I upna le pha zo hi ci khong thu gen hong tam mahmah ding hi ahi ve. Up ding khatna bel kisam mah hi. Up lo ah Pasian kizong thei lo hi. Pasian hong lawng thei lo hi. Ahi zong up ciang bek tawh upna a kicing hi lo hi. Na upna pen na gamtatna om kul hi. Halleluiah. Jesu na up leh Jesu min tawh na kisik kik kul hi. Jesu na up leh Jesu min tawh mawhmaina na lak kul hi. Halleluiah. Sawltak a lian 2 a neu 38-na, note khempeuh na mawhna uh kisik kik un. Maw taw, na mawhna uh kisik kik theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci ahi ve. Hih pen tuhun donga Pasian hong pai kik ma donga Jesu um ing i cih leh hih pen a kipelh thei lo. Pasian kammal, Pasian adinga require, a kisam, maw taw. Laidal khawngah nasep khawng i va bawl ding cianga, nasep lut nading khawng lai i va at cianga, i min teng, i suah ni suah kha teng hong ngen hamtang, hong ngen hamtang ahi ve. I social number teng hong ngen hamtang ahi ve. Tuate bang, tuate na at lo a nasep lut thei lo ding ahi ve. Nasep na seuh phot kul. Na at hanga nasep seuhna na neih kei leh a bangah va at ding, a manphatna om maw? Om lo. Nasep na seuh ciangin ah nang i lut theih nadingin ah hong kalhna tampi om hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian hong piak thuphate i ngah theih nadingin ah hih lai munah Jeremiah tungah Pasian bang na ci hiam cih leh, ka thu hong mang un cih na vaikhak hi. Israel mite tungah ka thu hong mang un cih bek na vaikhak ngiungeu hi. Koikoi na om uh zongin, mikham milimte, namdangte Pasian milim suangtumte, a nungta Pasian le a nungta lo milim a tuamtuam mihingte ngaihsutna tawh biak ding, ngaihsutna tawh bawltawm thu le late khempeuh, leitung pilna tawh ngaihsut tawma biak ding, up ding dana a kingaihsun khempeuh na biak loh nadingun ah bang hong pia hiam cih leh, ka thu hong mang un. Kei pen note Pasian ka hi dinga, note pen keima tate na hi ding uh hi. Tua ahih manin note a ding ka gelkholhsa, a hoih zaw dinga ka gelsa na khempeuh, note a dinga na maban uh, na mailam ding uh ka gelsate khempeuh kong pia ding hi, ci-in ah hong vaikhak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, Jesu in ah bang ci? Thu a mang, amah a um mite ama kiang a zot ciangin ah bang ci? Tuhun ciangin ah kisik hun hi. Jesu hong pai ciangin hun nunung ahih manin ah, Jesu hong pai leh tu kikal zong a kum 2000 bang pha hi. Tuhun pen hun nunung kan zaw lai hi. Hun nunungah kiom kan zaw lai hi. Tua ahih manin ah Pasian mi bangin hong pai in ah, hih hun nunungah ka tate, maw taw, kei lo ngal mawh nei lo a gumkhia ding dang om lo ahih ciangin ah, mawh nei lo sisan luangkhia in ah ka tate ka sam kik ding ci hi ve. Amaute mawhna hong kisik kik ding hi. Ka kiang hong zuan ding hi. Tuu 99-te hi lo in ah, tuu 99 lakah khat a mangthang a zong dingin ah kei kong pai hi. Israel mite 99 lakah khat a mangthang a zong dingin ah Jesu hong pai hi. Tua ahih manin nang le kei pen tua khat lakah kihelte ahih manin Jesu in nang le kei a mai i zon ding hong deih hi, ute naute. Leitungah zuau thute um kei un. Thuman thutak Jesu kiang pan hong pai, nungzuite upna, kamsangte thugente, nungzuite thugente lo ngal up ding dang om lo a, tuate tawh kilehbulh thu hong gen om leh um kei un ci hi ve. I up ding bang, Jesu nungzui pawlpite hong gen thu le late, amaute teci pannate, amaute in um un, ama min tawh kisik kik un ci-a hong gen thute bek a um ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Note in nagu in, tualthat in, angkawm in, ahi lopi kiciam in, Baal kiangah meihal biaknate bia in, na theih ngei loh pasian dangte delh in, tua ciangin ka min tawh a kilo ahi, a kilo hih biakinn sunga ka mai-ah hong pai-in hong ding, hong kihonkhia zo hi na cih khit uh ciangin, hih a muh thadah huainate khempeuh va hih kik zel ding na hi uh hiam? Pasian in deih lo hi. Mite na i guk ding, mite tualthat in, angkawm in, ahi lopi kiciamnate va bawl in, milimte, Baal kamsangte kiangah meihal biaknate va bia in, na theih ngei lo uh pasian dang ci ve. Israel mite in a theih uh Pasian, a nungta Pasian khat bek om hi. Praise the Lord. Amen. I pupi Abraham in ah Pasian na thei in ah Pasian na zong pah tinten hi. Pasian in bang ci, note na theih ngei lo uh namdangte pasian ci ve. A kim a pam ah Pasian a um lo tam mahmah hi ve hi uh na zong. Pasian in a teeltuam Israel mite i cihcih, Jacob suan le khakte Pasian bang hang a teeltuam, ama hoihnate teci a pang ding, lungdamna thu a gen ding a teeltuam. Note in na theih ngei lo uh pasian dangte, maw taw. Pasian dangte tungah meihal biakna va bia, kiciamna va bawl, tual va that, ang va kawm, mite na va gu, ka min tawh, maw taw, ka min tawh kilo hih biakinn sunga ka mai-ah pai in ci ve. Biakinn sungah note pai in ah, maw taw, hong kihonkhia zo hi. Biakinn sungah pai in amaute pen milimte in hong honkhia zo hi ci-a va lut uh ahi ve. Tua bang na gen khit uh, na cih khit uh ciangin a muh thadah huainate khempeuh va hih kik zel ding na ci ve. Pasian deih lo ahi ve. Pasian in ah bang ci, Israel mite Egypt gam panin a paikhiatpih ciangin ah Pasian in ah, den a i genna bang ci, a thu i man ding deih. Pasian thu na mang peuh lehang Pasian gelkholhsa, maw taw, Israel mite a ding a luah kham, a luahna gam leitang pen a luah ding Pasian a piak ding bek om ahi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tua ahih manin ka thu hong mang un. Bang hangin a kihuainate va hih kik a, va sem kik ding na hi uh hiam? Bang hangin milimte va bia ding? Bang hangin ka mai-ah hong pai in note hih milimte va bia in a kihuainate va hih in hong kihonkhia khin zo hi va ci ding na hi uh hiam? Ka min tawh a kilo hih biakinn, no ngaihsutna ah misuam, mibuluh bukna mun bangin ngaihsun na hi uh hiam ci ve. Jesu min tawh a kilo biakpiakna. Tuni-in ah mun khempeuh ah i Topa om hi. Ahi zong mun khempeuh ah om Pasian pen mi khempeuh in telkim lo hi. Tuni a i gen mah bangin ah, tuni-in Kha Siangtho in hong ompih hi. Khat bek na hi zong, nih bek na hi zong, ci sese hi. 1000 na phak kei uh leh, 20000 na phak kei uh leh, mega biakinn na hih kei uh leh, kei kong om kei ding ci lo hi Pasian in. Pasian in khat le nih bek na hi zong keima min tawh na kikaihkhop leh, note laizah ka om hi ci. Halleluiah. Keima min tawh kilo hih biakinn, no ngaihsutna ah misuamte, mibuluhte buk nading mun in ngaihsun na hi uh hiam? Pasian deih vet lo hi. Israel mite gamtatna. Pasian in ah milimte a biakkhak, Pasian in Israelte in ah a taikhak ciangin ah, amah thu a zuih loh ciangin ah Israelte gen hak mahmah hi ve. Amau zong mihoih hi tuan lo ahi ve. I simna bang ci, a guta zong hi, mi that, tual that, buluh, angkawm, milim bia, meigong, pa nei lote meigongte a simmawh. Tua bangmah zong a na nungta veve hi. Tuni dong lei, amau zong leitung mi mah hi. Ahi zongin Pasian in na teel ahih manin ah, a pu a pate uh tungah a ciamsa leitang pen Pasian na pelh lo ci ciat hi. Tua ciamsa leitang a luah dingin ah tuni nang le kei zong hong ciam hi. Praise the Lord. Amen. Tua a ciamsa leitang nang le kei zong hong khap hi. Abraham suan khempeuh in ah tungkim lo ding ci hi ve. Abraham suan khempeuh tua leitang tung kim lo ding, leitang i cih ciangin ah zong, leitungah zong leitang hi inteh, ahi zongin ah vantung gam thu zong a genna hi. Abraham suan khempeuh tung kim lo ding hi, ci hi ve. Abraham upbat a umte bek tung ding hi ci sese hi. Praise the Lord. Tunin nang le kei Abraham up banga um dingin Pasian hong deih hi. Praise the Lord. Abraham up banga um dingin Pasian nang le kei hong deih hi. Ka thu hong mang un a ci ngaungau i Topa. Ka thu hong mang le uh cin, note Pasian ka hi ding hi. Note keima Pasian ka hi ding hi. Israel, vanglian Topa Israel Pasian, Israel mite Pasian in hih bangin gen hi ci hi ve. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jeremiah aw, hih mite adingin thu ngetsak kei in, amaute adingin kapin, kapin kei tungah hong thumsak kei in, bang hang hiam cih leh nong thumna kong ngai kei ding hi. Topa in a ci hi ve. Bang hang? Amaute in milim va bia, i cih mah bang va gen hak. Jeremiah aw, hihte adingin thu hong ngetsak kei in, hong kap kei in, nang a, na thungetna kong ngai kei ding hi ci hi ve. Ute naute, Pasian in ah tunin eite hong it mahmah hi. Pasian it khit ciangin ah a kihuai nate va lawnglawng nawn lo ding hi hang. Pasian lamah a zawngkhalte, Pasian lamah kihei zo lote thu ngetsak ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian deih loh milim biaknate, guktaknate paisan ding hi hang. Tuate tawh va kisawh lo ding hi hang. Jesu in ah mimawhnu a mawh laitakin a kimat ciangin a paipih ciangin ah thu va khensak hi. Numeinu in ah, nang tungah kua in thu hong khen hiam ci hi ve. Kuamah in thu hong khen kei cih ciang tuni a kipanin ah mawhna bawl nawn kei in, ci hi ve. Tua bek pia, ken zong thu kong khen kei ding hi, mawhna bawl nawn kei in ci hi ve Topa in. Topa Jesu in. Tua ahih manin ah tuni in ute naute, i Topa Jesu kiang zuan ding hi hang. I Topa Jesu hong thupiakte mang ding hi hang. Israelte a makaih, Israelte adingah a khap leitang Pasian in ah a piak ding leitang a luah nadingun Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, ka thu hong mang un, Israelte aw. Na pu na pate uh ka khap leitang note na luah theih nading uh ka thu hong mang un ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Abraham tungah Pasian in a ciam leitang kum 400 khit ciangin a suan le khakte tua gam panin paikhia in ah ka ciamna leitang zuan ding ci hi ve. Tua thute a tung kik ahi ve. Tua leitang i zot kik ding lamkal ah a tung, Lai Siangtho sungah i simnate ah lamkal ah a tung lo tampi tak om ahi ve. A tung tam lo. Abraham up bangin a na um pa bek a na tung ahi ve. Praise the Lord. Tua pa bekin tua Pasian khap leitang na luah hi. Tua ahih manin tuni in ah Abraham up bangin a umte in ah gupna ngah ding a, Abraham up bangin a um lote khempeuh tung tuan lo ding. Abraham up bangin a um lote peuh tung tuan lo ding ci hi ve. Topa, Topa nong ci uh a, ahi zongin Topa a ci khempeuh tung lo ding ci hi ve. Topa, i Topa kua hiam? Jesu hong pai ciangin ah ama na khempeuh hong zo in ah ama min tawh mawh kisikkikna, kisikkikna i lak ding bek Topa in deih hi. Jesu in mi khat a kisikna hangin ci hi ve. Lai Siangtho sungah mi khat a kisikkikna hangin ah vantung mite, vantungah lungdamna pawi kibawl hi. Tua ahih manin tapa taimangpa zong kisik kikin a pa kiangah zot kik bangin ah, note zong kisik kik unla hong pai un a ci ahi ve. Kisik kikna. I piana kipan mi na, pawlkhat ten mi na gu kei mah, ken mi na gu khol, ken mi na ka gu kei hi. Mate, kei thuman ing, kei ka nu ka pa thu ka mang hi zong ci kha mai thei ding. Ahi zongin Pasian in na nu sungah na om lai pek nangawn in ah kong thei khin zo hi ci ahi ve. I pian i luahsuk mawhna pen i sisan tawh pai ahih manin ah kisik kik ding pen Jesu in hong deih hi. Tua ahih manin I kisik kik leh pawi a kibawl ahi hi. Halleluiah. I kisik kik leh Topa Jesu min tawh kisik kikna la in, aw, kituiphumna la in, aw, ama min tawh kisik kikna i lak leh lungdamna pawi kibawl hi. Halleluiah. Tapa taimangpa kisik kik in a pa kiang a zot pen bang, a pa i cih kua? Pasian bang tawh genteh? Vantung i Pa Topa Jesu tawh a genteh hi a man. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin amah in a pa na teng a zek khit ciangin ah, leitung siatnate tawh a va kidiah khit ciangin ah, Pasian in nial lo ahi ve. Nang tua bang gamta khinteh, sia mahmah khinteh ci lo hi. A kiang a zuat, a pai kik ni ni pen Topa in ah sang hi. Topa in hong sang ding hi. Tapa taimangpa in a pa na khempeuh a zek khit ciang a zot, a pa lungdam mahmah hi ve. Kisik ing pa aw, na tapa ka hih dingin zong kilawm keng a ci hi ve. Tuni-in ah i kisik kikna Jesu mai-ah, tuni-in ah, Jesu aw, nangma tanu tapa dingin zong kilawm keng. Ka mawhnate hong maisak, ka khelhnate hong maisak ka Topa, ci-in ah amah i zon leh Pasian hong sang ding hi, ute naute. Kisik kikna tu-in ah hong kal hi, ute naute. Note khempeuh na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci hi ve. Tua hileh Pasian piakkhong na ngah ding uh ci hi ve. Pasian piakkhong thuphate i ngah theih nadingin vantung vannuai a kici ah min dang om loin tua Jesu min bek hong kipia hi. Halleluiah. Tua Jesu min in i upa le tua Jesu min in nuntakna pia thei. Mawhna a maisak thei. Leitungah a om laitakin amah mawhna maisak thei pa hi. Misite a thosak thei pa hi. Jews mite in mawhna maisak thei pa. Nang mihing hi lel lo maw? Bang hang Pasian tawh kikim a kingaihsun na hia? Abraham zong thei kei ni teh, Mosi zong thei kei ni teh, ko Mosi thu gen bek ka um uh hi ci hi ve. Jesu in na tam dawl lo. Mosi in keima thu gen hi maw taw. Keima thu at hi. Jesu a sih khit ciangin ah kamsangte thugente le Late sunga thute khempeuh a gen, teci pang hi a gen khit ciangin ah mate, amah vanah kilat uh hi ci hi ve. Lai Siangtho pen Pasian khat thu in ah, tua Pasian khat thu pen Jesu thu ahi ve. Jesu i thu pen Jesu in ah mihing hihna tawh teci hong pan hong kilangkhia kik hi. Muh theih loin kamsangte tungtawnin na hong sempa, kimu thei kei mah le amah mi bangin a na ompa, a kipat cilin kei ka om hi, a kipat cilin khuavak om a, tua khuavak Jesu in ah, Johan in ah, tua khuavak eite lakah hong om zo hi ci hi ve. Tua khuavak in nang le kei hong tan hi ci hi ve. Praise the Lord. Amen. Tua khuavak eite lakah om zo hi. Ka nungah hong pai ding pa um un. Kei ama khedap khau sutsak ding zong ka kilawm kei hi ci hi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin tua khuavak pen mi bangin hong pai in ah, eite lakah hong tualtang in, eite mawhna khempeuh a mai theih nadingin ah, amah in ah eite mawhna khempeuh hong puaksak in ah, tua khit ciangin amah vanah kilat uh hi. Tua khit ciangin ah bang vaikhak hiam cih leh, hih pen Pasian man hi, Topa hi, ci-a a um mi khempeuh tua Pasian a teci hong pang hi, a Kha Siangtho tawh teci hong pang hi. Praise the Lord. Tua Kha Siangtho in ah eite hong lawng a, tua mawh kisik kikna mawh maina a la mite tungah Pasian Kha Siangtho hong pia hi. Amen. Tua ahih manin Jesu in ah tuni-in ah i kham lukhu ding, i ngah ding vantung a na bawlkhol hi. Note adingin a bawlkhol dingah ka pai ding hi ci hi ve. Aina, Pasian in ah ka thu hong mang un. Note adingin ka gelkholhsa khempeuh kong pia ding hi. Ka ngaihsutsa, ka gelkholhsa, a hoih zaw ding ka gelkholhsa na khempeuh pen thu khat peuhpeuh ah lunghiang kei un. Note adingin ah ka koihkholhsate pen kong pia ding hi. Tua ahih manin ah Jesu in note adingin ka pai ding a, note adingin ah ka bawlkhol ding hi. Na nuam mahmah ding uh hi tua ni ciang ci. Halleluiah. Halleluiah. I nuam nading thupha in hong ngak hi. Egypt gam nusia in ah i pupite a paikhiat taktak uh ciangin ah Pasian deihna sangin ah, ute naute, amaute deihna lamkal ah na zang na gamta kha zaw uh hi. Pasian loin hi thei kei ei, Topa loin hi thei kei ei, ci-in ah Pasian thu na mang henla, Pasian na muang henla, Pasian bek na ci leh Pasian in ah amah a um mi, ama thu a um mi khempeuh, a zui khempeuh, ama thu a mang khempeuh na tonpih ding hi. Lam pial loin ah a na zuih leh na tonpih ding hi. Tua ahih manin ah i genna, ka thu nong mang un, hong mang un, tua ahih leh kong pia ding hi, na pu na pate tawh ka ciamsa leitangah. Tua ahih manin hih milimte, hih a kihhuainate va lawngin va sukik kik kei un. Ka biakinn siangtho min mun, ka min tawh a kilosa munah hong pai kei un. No ngaihsutna ah mi muan, mi suam, mi buluhte bukna mun bangin ngaihsun kei un ci hi ve. I biakinnte, gutate, misuamte, amah a um lote khawl nadingin ngaihsun kei un. Keima min tawh kilo biakinn pen siangtho hi ci hi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ute naute, milimte bia kha, milimte, pasian dangte tungah mihalte va bia kha, Pasian heh in ah, Pasian a heh ciangin ah, bangzah in Israelte teel zongin ah, a um lote pen na that veve hi. Pasian dik mahmah Pasian ahih hangin a sepnate pen aman a cih bangah a sem Pasian mah hi. Tua ahih manin ah Pasian thu i zahtak a, Pasian thu, ka thu hong mang un. Tuni in ah i thulu ahi, Pasian in ah ka thu hong mang un. Jesu in ka thu hong mang un, ka tuute na hi ding uh hi ci hi ve. Ka nung hong zui un, ka tuute na hi ding uh hi. Kei tuucingpa ka hi hi. Halleluiah. Kei tuucingpa ka hi hi. Lonona hong paipih ding hi ci hi ve. David a thu le late khempeuh Jesu in ah hong gen kik ahi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ute naute, hih pawlpi sungah hi ta leh a za ngai mi khempeuh in ah tuni in ah Pasian thu, ka thu hong mang un ci-a a deih Pasian pen, a nungta Pasian, tua Jesu thu i man ding Pasian hong deih hi. Pasian thu i man leh aman eite hong honkhia ding a, ama tuute i hi ding hi. Halleluiah. Ama tate i hi ding a, amah pen eima Pasian hi ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin amah min tawh i kisik kik a, amah i zot a, ama kiangah mawhmaina i lak leh Pasian ama Kha Siangtho hong pia ding a, hong khapsa leitang, hong khapsa thuphate eite tungah hong pia ding hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, Pasian lo ngal i biak ding dang om lo hi. Pasian na khempeuh a piangsak Pasian, a kipat cil a om Pasian, Pasian tua Jesu in a kipat cilin kei ka om a, a kipat cilin kei tawh a kibawl hih leitung ahi in, ahi zong note in tuapa na thei kha kei uh hi ci hi ve, Johan in. Tua ahih manin tuni in i theih khak ding, Jesu pen manpha lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i biak Pasian Jesu khah kei ni. A thu mang ni. Haksa ta leng, nuamsa ta leng, Topa thu mang ni. Ka thu hong mang un ci-a Pasian a deih ngiungau Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah tha la khawm ni. I biak Pasian maizong khawm ni. Pasian eite a ding a gelkholhsa na khempeuh eite a ding a hoih vive ahih manin ah, ama thu na mang lehang Pasian eite a dingin ah a thuphate hong pia ding hi ci-in ah hih zah tawh a kihanthawn in hi hang. Pasian in ah i tanciat a ding thupha hong pia hen la, i genkhak a hoihte Topa'n thupha hong piaksak hen la, a kilawm lo i genkhelh leh zong mawhmaina hong pia hen. Tua ahih manin tuni in i vek in ah dingto khawm in ah Pasian a mang ding, Pasian thu a mang ding, a zahtak ding Topa'n i mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen la, mimal kim thasan in ah, mai Nilai ni ahi zongin ah, Ninga ni ahi zong, Nipi ni ahi zongin ah, i biakinnte zuan in ah, hih Orlando khuapi sungah Zomi a kuamah khempeuh pawlpi in hong kihualkham tawntung hi. Jesu in ah keima kiangah hong paite ka nial kei ding a cih mah bangin tuni in ah Jesu sungah pumkhat hi hang. Hai khat panin dawnkhawm ni. Jesu in eite ading hong zawhsak khin zo hi. Jesu pen eite adinga i haksatna na khempeuh hong puaksak pa ahih maninah na khempeuh amah sungah i sot leh haksa lo ding hi. Tua ahih manin a gam le a dikna zong un a cih mah bangin Topa in ka thu hong mang un. Tua hileh ka thu hong mang un, a gam le dikna zong masa un, ka thu hong mang un. Tua hileh hih maw, tua hileh kong khapsa thuphate note kong pia ding hi ci-a hong khap i Pasian tuninah ama min a pahtawi a phatphat dingin a tanu a tapate Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi-in dingto khawm in thu ngen khawm ni, khatvei kiap khawm ding. Praise the Lord, praise the Lord.